summer. The empire at our fingertips. The In zdaj smo... Wow, mazna kamera. Parkirala smo in pripeljala smo se v morje, skoraj. Pripeljala smo se v Trst in zdaj gremo malo se šetati. Ima lepo vreme, leta, sonce, čajna, prav sem se špegli pa brisače pokopati. Ja! Would you be my Valentine? Would you be my Valentine? Šla smo v ta kafe, ko gremo vedno. In jaz pijem Shirley Temple, americano in shot čokolade. To moraš sam celo zviti v usta. Če puding. Pa res. Pa zraven, ker sem jaz naročila to, smo dobila še 3 sendvičke. Zato jaz vedno to naročim, vidiš? Pametno, a ne? Disgusting. Ni Že se svojim sledilcem premalo okus po porem. Ne, pa ni res ful dobri. Lej, tam ima... Ja, tam tisti so salami. Ja. No. Zdaj pa ne boš nobenega dobiti. Vsi trije so moji. Ne, kjer ga bom prvo? Tega. Ne rabiš deliti tega z mano, ker imam tukaj en kup čipsa. Kaj ti bo čips, če si kupil kolo? Zdaj bomo iskala Sephora, yours truly gre v shopping. Kaj rabim? Concealer. Pa maskaro, pa šminko. Pa vseh ostalih 200 stvari, ki jih boš vzela. Ja. Tako imam feeling, da vedno isto posnamem. Evo, doma bo očitno haul. Tiho! Zbirala sem pravi odtenek šminke. Iskala sem pravo rdečo, da mi bo pasala. In mislim, da sem jo najdla. Lej, Luigi. Jaz bi imela ta gauzo. Would you be my Valentine? Leteče podgane. So? Golobi so lebdeči podgane. Lebdeč. Vesolci? Alenka Progrič. I spend my days in despair, for in my mind you're still there. When I Leto pa pol sanjam o teh fucking cheeseburgerih. Rožice za Valentinovo, ki sem jih kupila. Chili cheese bites. Niso cheese balls, cheese bites so. Ne, meni je fam to pozabila dati. Ja. In zraven gledamo Grand Tour. Oh my god. Majonez. Imam rešitev. Ja. Imam rešitev. Jaz sem jaz. Tole je vedno nekje v moji eni torbi. Lej, če se kaj takega zgodi, nič me ne more presenetiti. McNuggets. Bacon. To je vse za mene. Jaz imam PMS. Ja. Jaz imam PMS. Isto bom ker sem boring. Kot taka nuna zgledaš. I count the Mrzlo! one more. Somehow, some way, life goes
bistvu zdaj šel dragi po večerjo, danes smo jedli burek za večerjo. In hotela sem pač malo povedati tek o Valentinovem nasploh, zaradi tega, ker je letos bilo tek dejansko moje prvo čudovito Valentinovo v mojem lifeu. Nikoli nisem nikamor šla za Valentinovo, dobila rože. Please. Tako da, shopping sem dobila. To ne bo zdaj neka ful globoka izpoved o Valentinovem, sem hotela se tako narediti. No, se dal si isto malo govoriti. Full amazing dan je bil danes in tukaj sad, da je v bistvu že druga noč in da jutri gremo domov. But it is what it is. Upam, da bom še večkrat kam šla. In upam, da se bom vrnila z več travel vlogi. To je soba, prečudovita. Trenutno ne morem razgleda pokazati, ker je pač noč, da ga še razgledati mama. Se ste videli? Tam je moja omarica, na kateri je čokolada, ker imam PMS, čips, ker imam PMS, 2 Red Bulla so odprta, ker imam PMS. Oh my god, se to strašno. Tam je še ena omarica, ki je mečkem bolj pospravljena. Ja, moja, tam cela štala. Da je več kaj stekarne? Kurek! Bok najbolj cute v tej sobi. Je to veš kaj? Ne, je šopek tam. Zdaj pa gremo jesti pa gledati Grand Tour. Koliko je ura? Ura je 25:08. Še vedno dosta srano. Pač narava se je navadila na Ljubljano. Tako da je zdaj povsod ljubljansko vreme. Pa spet je umazano kamera. Free, like we were properly stoned. Till you liked everything but the likes of me. I can't help but recall. We were having the time of our lives when we started. Everything was groovy. Kaj boš ti, ne veš, kaj boš Ne vem še, ker mojo vse. No, jaz imam to. Teda, jaz grem jaz. Side story, don't feel pretty. West Side Story, don't feel pretty anymore. Zdaj smo se odjavila. Moja frizura. Ful je čudovito vreme, je vse lužasto. Moje rožice so tukaj. A gremo še v kakao, a gremo kaj domov. Evo, zdaj smo se nakofetkala. Kakao. In ful dežuje. Tako da gremo v avto. Gremo v Ljubljano, ki bo še bolj deževna. Ki bo še bolj deževna. Predstavljaj si, prijemo v Ljubljano, pa je sonce. V tem hotelu pa naj bi bil Leonardo DiCaprio enkrat. Tu smo mi dva. Wow, tu bomo tudi enkrat razpala. No, za vse pa, ki se sprašujete, kje smo bila v termah, smo bila pa tukaj. Tijski referenčni športno-medicinski center. Točno to. West Side Story, don't Zraven tega leduškanega rdečega abartika. story, don't feel pretty. Se tehnično smo se kopala v morju. In zelo slavna voda. West Side Story, don't feel pretty. West Side Story, don't feel pretty. West Side Story, don't feel pretty anymore. Hvala, da ste gledali tale vlog. Subscribite se na Džungli kanal, followajte mene na Instagramu, followajte Džunglo na Instagramu in na